Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran lillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi hubban. Alhamdulillahi syukran. Alhamdulillahi yauman wa syahran wa umran. Alhamdulillahi fis sarra'i wad dharra. Walhamdulillahi daiman abadan. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala habibina wa syafi'ina wa nuri qulubina Sayyidina wa Maulana Muhammad, sahibil jamali wal kamal, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan min yaumina hadza ila yaumi liqa'illahi azza wa jal. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah wa ibti'adah. Amma ba'dah. Ulama'anal a'izza wal ajilla, ajunan sè molja, pangasuh Musholla Nurul Hidayah, Hadratal Mukarram wal Muhtaram Kiai Haji Shadiq Ali Makki, beserta keluarga besarèpon sè sanget abdhina amolja'aghi jhughân ta'ati. Hadratal Mukarram wal Muhtaram Kiai Samuel, Hadratal Mukarram wal Muhtaram ajunan Kiai Mundir, sareng sadhâjâ para alim, para ulama, para masyayikh, para pemuka agama, para tokoh-tokoh agama, anyo'ona pangapora abdhina ta' anyebbhut dâ' ka sadhâjâ asma ajunan. Coma ta' mangorangè rasa hormat sè abdhina amolja'aghi jhughân ta'ati. Pejabat pemerintah sè molja Bapak Camat, Bapak Danramil, Bapak Kapolsek, Bapak Dewan, èngghi Dewan Perwakilan Rakyat, ajunan Bapak Kepala Desa Galis, sareng sadhâjâ jajaran sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi jhughân cinta sayangi. Ajunan jamaah pangajiân, wali santrè, wali murid, para seppo, para anom, para bhâlâ tatangghâ, ajunan pencinta Islam, pencinta Rasulullah, pencinta ulama, sè insyaallah ajunan sadhâjâ èmolja'aghi sareng Allah, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillahirabbil alamin, asokkor dâ' ajunan Allah. È malem samangkèn dhân kaulâ ajunan bermuwajahah hadir dâ' ka tempat sè sanget molja. Kebbhunan satengnga dâri kebbhunan sowarghâ. Kalabân harapan dhân kaulâ ajunan sadhâjâ tep-teppa' è dâlem ridhaèpon Allah. Kèngèng taufik hidayah dâri Ghustè Allah, kèngèng èlmo barokah manfaat. Dhân kaulâ ajunan sampè' ka ana' poto, mandhâr moghâ dhâddhiyâ manossa golongan sè molja mongghu Allah dhunnya bân akhèrat. Bân mandhâr moghâ dhân kaulâ ajunan sareng Ghustè Allah ta' coma èpapolonga neng alam ghâlis malolo. Mandhâr moghâ bi' Allah èpapolonga sampè' ka alam akhèrat. Apolong sareng para alim, para ulama, è bingkèngnga Ghustè Rasulillah Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sampè' dâ' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma amin. Shalawat salam bitalaffuz. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Ngèrèng ngatorraghi dâ' ka junjungan kita Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ka'dimma beliau ampon abhâkta dhân kaulâ ajunan dâri alam petteng ngallè ka alam sè tèra', dâri jhâlân sè bilu' ngallè ka jhâlân sè loros, yakni aghâma Islam. Dhân kaulâ ajunan sebagai ommaddhâ Nabi Muhammad, mandhâr-mandhâr kèngènga syafa'at beliau, langkong-langkong syafa'atal uzma paghi' è arè kiamat. Amin, Allahumma amin. È malem samangkèn, Musholla Nurul Hidayah sè èseppowè sareng beliau, Kiai Haji Shadiq Ali Makki. Mabâdâ acara pangajiân ngatorè para ulama sareng para ajunan dalam rangka dzikra Maulidir Rasul. Bâdâ dhâbuna ulama, sampè' dhâbu ka'dinto ènisbataghi dâ' ka Imam Syafi'i rahimahullah. "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan wa hayya'a ta'aman wa akhla makanan wa amila ihsanan wa sara sababan li qira'atihi, ba'atsahullahu yaumal qiyamah ma'as siddiqin wasyuhada wassalihin wa yakunu fi jannatin na'im." Orèng sè makompol, parlona makompol èngghi panèka karna amolod, memperingati kelahiran Rasulullah. Pasèra sè èpakompol? Ikhwanan, tan-tarètan. Pas ghi' menyediakan dhâ'ârân, wa hayya'a ta'aman. Walaupun sederhana, wa akhla makanan, dan menyediakan tempat. Èberri' korsè, ghi' èsapowè, ghi' èberri' tatarop. Wa amila ihsanan, bân alako kalakowan bhâghus. Silaturrahim, maos Al-Qur'an, sadaqah, shalawat. Wa sara sababan li qira'atihi, bân dhâddhi sabâb membaca maulid dan membaca sejarah Rasulullah. Memperingati kelahiran Rasulullah. Ponapa dhâbuna ulama? Ghu'-lagghu' neng arè kiamat jâgâna. Ba'atsahullahu yaumal qiyamah ma'as siddiqin. Èpapolong bân orèng-orèng sè bhendher, sè jujur. Wasyuhada, bân èpapolong bân orèng-orèng sè matè syahid. Wassalihin, bân èpapolong bân orèng-orèng sè soleh, sè bhâghus. Bânnè coma ka'dinto, wa yakunu fi jannatin na'im, bi' Allah ghi' èpamaso' ka sowarghâ. Amin, ko, Pak. Pola kèng lapar sampèyan. Dhâddhi orèng amolod nèka ghu'-lagghu' sowarghâ. Amin. Jâgâna neng arè kiamat orèng amolod aghâ' malem mangkèn bânnè. Jâgâna neng arè dhâri kobhur ghu'-lagghu' neng arè kiamat bhâkal èpapolong bi' Allah bân orèng-orèng siddiqin, syuhada, shalihin, ghi' èpamaso' ka sowarghâ bi' Allah. Ma' cè' moljâna orèng amolod. Sampè' bâdâ dhâbuna Imam Jalaluddin As-Suyuti, tempat sè ètempatè molod, tempat napa bhâi, roma, mosolla, masjid, lapangan, tanèyan, Tempat sè ètempatè molod panèka dhâbuna Imam Suyuti, Imam Jalaluddin As-Suyuti, maka para malaèkat bhâkal rabu ngèpong ka tempat panèka. Dhâddhi malem samangkèn panèka èkèpong bi' para malaèkat, ghâjâ' malaèkat, karo malaèkat malolo karo. Kèng sampèyan ta' ngatèla'è. Mon Kè Khori padâ ta' ngatèla'è. Menyaksikan dân kaulâ ajunan memperingati kelahiran Rasulullah. Bahkan tempat sè ètempatè molod bhâkal salamet dâri bhâlâi bân musibah. Amin. Salamet dâri katonon. Amin. Salamet dâri nèmor lanjhâng. Amin. Bahkan tempat sè ètempatè molod, yâ, bhâkal toron rahmat Allah, bhâkal toron pangaporana Allah. Sè lakar èarep bi' kaulâ bân sampèyan. Tèngghi, Pak. Tèngghi, Bu. Kabbhi sè hadir malem mangkèn panèka sè èarep rahmat Allah, kabellâsanna Allah. Manossa nèka makè mellèr kor la ollè rahmat Allah, salamet. Kor la ollè kasih sayang Allah pagghun sowarghâ. Makè ta' abhâjânga, èngghi. Makè ta' apasa, èngghi. Kor la ollè rahmat Allah. Ngoca' orèng ghâlis, èngghi mon sapanèka, Kèyaè, la ta' osa abhâjâng, Kèyaè. Sè penting kan ollè rahmat Allah, yâ bhunten kèya, Bapa' Èbhu. Sè ollè rahmat Allah kèto kan bâdâ syarat. Dâ' remma dân kaulâ ajunan sè ollè rahmat Allah, kadhissana Allah, kasih sayang Allah, syarat apa napa? Kodhu ro'-toro' oca' ka Allah. Ta' osa ka Allah, ghân binè bhâi mon ro'-toro' oca'. Binè mon ro'-toro' oca', lakè bhâkal mèser. Sampèyan, Bu, mon ro'-toro' oca' ka lakèna, lakèna bhâkal sayang, lakèna bhâkal mèser. Bhender? Jawab, bhender. Bi' lakè èsoro ka bârâ', ka bârâ'. Èsoro ka tèmor, ka tèmor. Èmadhu neng-enneng. Maka rèng lakè rè bhâkal sayang. Mangkana ta' langkong sè dhâddhi okoran. Rèng binè' nèka bânnè masalah raddhinna mowa. Bânnè molossa kolè'. Bânnè bhâghussa potongan. Raddhin ta' raddhinna orèng binè' kènto partama èabâs dâri ibadah, duwâ' akhlak. Mon ibadana sèpa', akhlakka bhâghus, toro' oca' ka lakè, to'at ka lakè, lakèna bhâkal nèser, bhâkal cinta ka binè. Mangkana sampè' bâdâ ca'-oca'an rowa. Bukan cantik yang membawa cinta, tapi cinta yang membawa cantik. Bhender. Panyarèng, bhender. Rèng binè' makè ta' patè raddhin, kor ro'-toro' oca', ibadah sèpa'. Pato, to'at ka lakè, lakè rè kerrong malolo. Bhender. Kèng pakellar mowana raddhin kèng cerèmè. Oi. Pakellar raddhin kèng bângal ka lakèna. Pakellar raddhin kèng lebur selingkuh. Rèng lakè' rè sengka sè katemmona bân binè. Kadhâng dâteng dâri pasar, molèya ka roma, ghâr ngabâs bubungnga roma la sossa. Arapa sè katemmona bân binè? Arapa binèna cerèmè? Mon la binè ro'-toro' oca', lakè bhâkal nèser. Apa sè èpènta? Insyaallah bhâkal èberri' bi' lakè. Umpama sè lakè ta' andi' pèssè, aotang rèng lakè' rè, Bu. Mon la kadhung nèser, padâ bân ka Ghustè Allah. Kaulâ bân sampèyan mon la ro'-toro' oca' ka Allah. Èpakon ibadah, ibadah, èpakon asholat, asholat. Ro'-toro' oca' ka Allah. Maka kaulâ bân sampèyan bhâkal ngaollè kasih sayang Allah, kanèserranna Allah. Dina ollè rahmat Allah, manossa bhâkal bhâjjhrâ molja dhunnya akhèrat. Amin. Lè tempat nèka mon ètempatè molod, toron rahmat Allah. Bân tempat panèka dhâbuna Imam Jalaluddin As-Suyuti, mon ètempatè molod memperingati kelahiran Rasulullah, aghâ' malem mangkèn panèka. Ponapa dhâbuna? Bhâkal toron pangaporana Allah. Insyaallah sè hadir malem mangkèn panèka bhâkal èsapora dhusana kabbhi bi' Allah. Terros pangajiân. Bapa' Èbhu, orèng bhâghus panèka bânnè orèng sè ta' pernah alako dhusa. Karna ta' mungkin. Orèng bhâghus bânnè orèng sè ta' pernah alako dhusa, karna ta' mungkin. Karna manossa salaèn nabi, rasul, mastè pernah alako dhusa. Maghi kèyaè, èngghi. Abâ kèyaè rè ta' paè èbher. Mon ngoladhin rèng binè' raddhin, padâ terro. Kè Mondir, padâ. Kè Samuel, èngghi. Kè Sodik, samè. Kè Hori, sungsara'an. Ta' paè èbher, Bu. Terros, pasèra orèng bhâghus? Orèng bhâghus panèka bilâ talocor alako dhusa dhuli atobhât ka Allah. Amin, ko, Pak. Orèng apa dinna' rè, tè? Amin Allahumma. Amin Allahumma. Orèng bhâghus nèka mon la talocor alako dhusa, pas dhuli atobhât ka Allah, nèka berarti orèng bhâghus. Mangkana dhâbuna Rasulullah, "Tadâ' dhusa kènè' mon èrot-torot. Karna ètorot, ètorot, ètorot dhâddhina rajâ, bân tadâ' dhusa rajâ, kor dhuli tobhâdhi ka Allah. Karna dhusa jiyâ makè rajâ, kor dhuli tobhâdhi ka Allah, bhâkal ngollè pangaporana Allah." Mangkana ta' langkong sapora. Kaulâ bân sampèyan panèka adu'a ka Allah, mastè ètarèma bi' Allah. Jhâ' la dhâbuna Allah, "Ud'uni astajib lakum." Mènta'a bân ka sèngko', bi' engko' èsambhâdhâna. Dhâddhi manossa nèka ketika adu'a ka Allah, mènta ka Allah, mastè èparèng bi' Allah. Kèng kadhâng rèng-parèngnga Allah ta' dâpa' ka kaulâ bân sampèyan. Apa-napa? Karna bâdâ sè ngandheng, bâdâ lèng-alèng, bâdâ top-totop. Conto, padâ bân panèka. Gelas. Onèng ka gelas. Gelas nèka mon èbukka', èsèlènè aèng, aèng bhâkal maso' ka dâlem gelas. Kèng coba kodhungnga totop. Sèlènè aèng, aèng ta' kèra maso' ka dâlem gelas. Anapa? Karna bâdâ lèng-alèng, dheng-ngandheng, top-totop. Padâ dhân kaulâ ajunan. Adu'a ka Allah, bi' Allah èparèng. Kèng sayang paparèngnga Allah ta' dâpa' ka kaulâ bân sampèyan. Apa-napa? Karna bâdâ dheng-ngandheng, karna bâdâ lèng-alèng, karna bâdâ top-totop. Ponapa? Èngghi panèka dhusana dhân kaulâ ajunan ka Allah. Lha, orèng mon amolod bhâkal ngollè pangaporana Allah. Amin. Amin Allahumma. Sampè' bâdâ dhâbuna ulama, dhâri moljâna molod. Karo kan biyasa dhing mahallul qiyam bâdâ kembhâng, bâdâ pèssè 1000, 2000. Dhâggi', Bu. Karo pèssè 1000 rowa, dhing mahallul qiyam, pas kala' bi' sampèyan ghâbây sèkep. Aro dhâddhi jimat, rowa. Mon èpapolong bân pèssè sè dhibi' sè bânnya' bhâkal ngalir barokah. Pèssè molod jiyâ kor kasèkep bi' kaulâ bân sampèyan. Kaulâ bân sampèyan ta' kèra fakir. Ta' kèra mèskèn. Tanang kapèng, ta' kèra leppas dhâri pèssè. Pèssè malolo. Torot makè ta' ngoca' amin. Torot dinah kaya apa? Dâlâ sengka sè nyorowa. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Hadirin wal hadirat sè sami-sami molja, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sampè' dhâbuna Imam Jalaluddin As-Suyuti, orèng sè lebur amolod, ghu'-lagghu' bilâ matè dâpa' ka alam kobhur, bhâkal ghâmpang ajâwâb partanya'anna malaèkat Mungkar bân Nakir. Orèng sè lebur amolod. Orèng sè lebur amolod panèka ta' langkong. Bâdâ orèng binè' matè. Terros, Bu, tèngghâl ta' osa abit-abit. Kaulâ mangkèn nèka sossa. Pangajiyân kalèro tolès kaulâ. Bâkto kèyaè ka'ènto sè ngondhâng, èstona kosong èabâssaghi dhâng undangan. Kèng dhing abit, dhâri Nyalabu Lao' nelpon. Ngèmodhi kèyaè sè malem Sennèn, tangghâl sakèyan. Dhu. Sampèyan bilâ sè ngonjhâng? Abit ampon, Kèyaè. Ghâlluwân bân sè kanto. Kèng bi' ghulâ ta' ètolès. Marè dhi kanto ghulâ pas narèma polè undangan dhâri Tobâi. Dhi malem mangkèn nèka tello'. Dhâddhi mon jhâpo' kabbhi amo'-dâmo' rèya. Tapè ghulâ enten ngala' samampuna ghi' mampu entarna marèn, ta' mampu ghi' ngala' sakowatta, jhâ' bânnè lakon malaèkat, Pa'. Mandhâr dhâddhi sè barokah bân manfaat. Amin, Allahumma. Bâdâ orèng binè' matè, Bu. Dâpa' ka kobhur, tos-dântosan malaèkat Mungkar bân Nakir ta' lem dâteng, Bu. Bu. Akhèr alam kobhur èbukka' bi' Allah. Ternyata bâdâ tempat sè pernah luar biasa, pas bâdâ bidadarina, Pak. Ah. Arè abânta akhèrat, mo. Mon è dinna' ta' kèra bâdâ bidadari. Akhèr orèng binè' nèka atanya, "Tempat napa nèka ma' cè' pernana?" Pas ajâwâb, "Nèka sowarghâ, Bu, nyamana bidadari." "Oh, berarti ghulâ la dâpa' ka kalabângan sowarghâ?" "Èngghi, Bu." "Anapa, Bu?" Ajâwâb, "Bu, ghulâ molaè ghellâ' tos-dântosan malaèkat Mungkar bân Nakir ta' lem dâteng, ngara kèng cè' rèpotta." Rè kennalan du apa? Napa ca'èpon bidadari? Sampè' bilâ sampèyan ta' kèra katemmowan bân malaèkat Mungkar bân Nakir? Sampè' bilâ sampèyan ta' kèra ètanya'aghi bi' malaèkat Mungkar bân Nakir? Anapa? Karna Ghustè Allah adhâbu ka malaèkat Mungkar bân Nakir, "Rèng binè' jiyâ ta' osa tanya'aghi. Rèng binè' jiyâ ta' osa urus, karna rèng binè' jiyâ la èjhâmin sowarghâ bi' Sèngko'." Apa napa, Ghustè? Karna rèng binè' jiyâ lebur maca sholawat ka Muhammad. Hadirin wal hadirat sè sami-sami molja. Terros. Terros. Anapa kaulâ bân sampèyan panèka mè' dhuli amolot aghâ' panèka? Kaulâ bân sampèyan panèka asokkor ka Allah, polana èpadhâddhi ommaddhâ Nabbhi Muhammad. Dhâddhi ommat sè palèng molja. Èngghi? Ommat Muhammad orèng ghâlis èpalaèn bi' Allah sampè' Nabbhi Adam adhâbu. Napa dhâbuna Nabbhi Adam? "Engko' ka ommat Muhammad rè kala total." Ta' osa bhândhing bân nabbhina, bân Rasulullah. Ka ommatta bhâi sèngko' kala. Nabbhi Adam mengakui. Pertama, sèngko' tang sala ka Allah sèttong. Sèttong karo. Kèng sèngko' bi' Allah èusir dâri sowarghâ. Ommat Muhammad salana po'-tompo' ka Allah, bânnè karo sèttong. Pèkkèr rèng ghâlis. Ghâjâ' alako la nyala ka Allah, sèyang la nyala, malem la nyala ka Allah. Tapè ponapa dhâbu Nabbhi Adam? Ommat Muhammad makè lako la nyala ka Allah, bi' Allah ghi' èparèng kasempatan maso' ka sowarghâ. Amin. Amin. Tang sala sèttong ka Allah, sèngko' èusir dâri sowarghâ. Ommat Muhammad salana po'-tompo' ghi' èpamaso' ka sowarghâ. Ommat Muhammad luar biasa, Pak. Tong, dua. Tang sala sèttong ka Allah. Bi' engko' bi' Allah èusir dâri sowarghâ è dâlem kabâdâ'ân abhângkang. Sèngko' èbhângkangè bi' Allah. Sampè' tang binè èbhângkangè. Bahkan salana karo sèttong. Ommat Muhammad salana apo'-tompo' ka Allah. Tadâ' carètana ommat Muhammad rèng ghâlis abhângkang. Coba pèkkèr. Bâdâ orèng ghâlis polana ta' abhâjâng, pas èbhângkangè bi' Allah, pas pellèran toko-ronto è lowar. Adâ' pagghun apa ngangghuy. Pola bâdâ orèng binè', polana lebur alako ma'siyat, pas sosona è lowar. Adâ'. Bahkan sè kèr-pèkkèr ommat Muhammad termasuk orèng ghâlis panèka, jân meller, jân bhâghus angghuyâ. Congo' sè asarongan lamiri BHS kan grup ler-meller. Jing-bhâjing rowa. Congo' tingkiyâ sè ta' kalowaran dâri mosolla di masjid. Abâs, oh, lati sarong. Cap manggis. Bin Saleh. Blikat, sè kerker ju. Mangkana ommat Muhammad luar biasa. Dua, tello'. Sèngko' salana sèttong ka Allah. Bi' Allah èpakalowar dâri sowarghâ, èpapèsa bân binè. Polowan taon èpapèsa bân Siti Hawa. Nabbhi Adam èpatoron neng India, Siti Hawa èpatoron neng Jeddah. Mangkana orèng India rè theng-ghântheng polana semma' bân Nabbhi Adam, rèng Jeddah theng-ghântheng din-raddhin nèng-konèng semma' bân Siti Hawa, rèng ghâlis. Jâwâbhân Nabbhi Adam, jâwâbhân Nabbhi Adam, jâwâbhân Siti Hawa, iyâ pas ghâ' rèya. Ngako ghântheng dâ' emma kakè. Èkoca' konèng ta' konèng, iyâ pas buka labu jiyâ. Padâ buka labun bân makè horin, dinah kor padâ maso' sowarghâ kabbhi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Tello', empa' jâwâbhân Nabbhi Adam. Tang sala sèttong ka Allah. Mon ghi' buru, sèngko' èpakalowar dâri sowarghâ, èpapèsa bân binè. Ommat Muhammad makè lako la nyala ka Allah, pagghun apolong bân binèna. Tello', empa'. Tang sala sèttong ka Allah. Sèngko' atobhât ka Allah, mènta sapora ka Allah. Polowan taon sè atobhât ka Allah. Bi' Allah tang tobhât ta' ètarèma. Sè ètarèma tang tobhât saellana sèngko' bâdâ neng tana soccè Mekkah. Ommat Muhammad makè apo'-tompo' dhusana, kor la atobhât bâdâ è tana dimma bhâi. Makè bâdâ è tana ghâllu sè gul-minggul, yâ. Kor atobhât ka Allah, maka bhâkal èsapora, ètarèma tobhâddhâ bi' Allah. Amin. Mangkana para nabi, para rasul lambâ' adhaptar kabbhi kaangghuy èpadhâddhi ommaddhâ Nabbhi Muhammad. Nabbhi Mosa, Nabbhi Isa adhaptar kabbhi ka Allah kaangghuy èpadhâddhi ommaddhâ Nabbhi Muhammad. Anapa? Dâri moljâna ommaddhâ Nabbhi Muhammad. Terros. Terros. Mangkana sampè' dhâbuna Rasulullah, "Kor ta' matè kafir ommat Muhammad, èpagghun sowarghâ." "Idza dakhala ahlul jannatil jannata wa ahlun narin nara, amarallahu ta'ala bi an yukhraja minan nari man kana fi qalbihi mithqala dzarratin minal iman." Ghu-lagghu bilâ orèng-orèng sowarghâ, ahli-ahli sowarghâ èpamaso' ka sowarghâ. Sèra ahli-ahli sowarghâ, ghâ' ghulâ bân sampèyan bânnè. Nèka ahli sowarghâ. Bilâ ahli-ahli naraka èpamaso' ka naraka. Ponapa dhâbuna Rasulullah? Maka Ghustè Allah pas makonan, èpakon pakalowar dâri naraka. Pasèra? Ommat Muhammad sè ghi' andi' iman tekka' sakènè'en biji dzarrah. Èpakon angka' dâri naraka, kor ta' matè kafir, bân ghi' andi' iman tekka' sakènè'en teppong abbher. Allahumma sholli ala Muhammad. Shollu ala Muhammad. Mandhâr salamet kaulâ bân sampèyan kabbhi, amin. Amin Allahumma. Masya Allah, Rasulullah ka'dinto kaulâ bân sampèyan betul-betul èkacintai bi' Rasulullah, Pak. Rasulullah ka'dinto sampè' asompa, Bu, "Wallahi, sèngko' ta' ridho mon tang ommat maso' naraka tekka' sèttong. Sèngko' bhâkal abhilâ ghu-lagghu ka tang ommat." Mangkana sampèyan nèka bhâkal èkawal ghu-lagghu bi' Rasulullah. È mahsyar èkawal, è tètè èkawal, è tèmbhângan èkawal, è kobhur èkawal, sampè' ka sowarghâ èkawal. Allahumma sholli ala Muhammad. Shollu ala Muhammad. È kobhur èkawal, Pak. Bâdâ orèng matè cè' mellerra, Pak. Dâpa' ka kobhur, dhing ètanya'aghi bi' malaèkat, ta' tao ajâwâb. "Man rabbuka?" Karo awa-awa. Arapa dhâri meller. Maso' ètokola bi' malaèkat. Pabâdâ bhâreng kalowar dâri paddhunna kobhur. Dhing kalowar, paharopa orèng ghântheng ro'om. Pas ngoca' ka mayyit, "Eh, mayyit, mon ètanya'aghi bi' malaèkat Mungkar bân Nakir, jâwâb." Ngoca' mayyit, "Bânnè kèng ta' ajâwâbhâ, kèng ta' tao." Iyâ, ghâllu bhâsana orèng ghâlis. Tor èjâwâb bi' ghulâ bâlâ'na. Kapan ètanya'aghi bi' malaèkat, èbâlâi, Pak. "Man rabbuka?" Jâwâb, nyang sè ghântheng sè ro'om, "Allahu Rabbi." Ajâwâb mayyit, "Allahu Rabbi." "Wa man nabiyyuka?" Jâwâb, "Muhammadun Nabi." Ajâwâb mayyit, "Muhammadun Nabi." Sampè' ennem partanya'an èbâlâi kabbhi, sampè' tao ajâwâb partanya'anna malaèkat. Akhèrra salamet orèng panèka. Nyorot malaèkat, mayyit atanya, "Eh, sè ghântheng sè ro'om, sèra sampèyan?" Ajâwâb sè ghântheng sè ro'om, "Ghulâ malaèkat. Ghulâ nèka malaèkat èdhâddhiyâghi bi' Allah kalabân shalawat sampèyan. Sampèyan sè lebur maca shalawat, Èpadhâddhi ghulâ bi' Allah. Ghulâ mangkèn èutus bi' Rasulullah, èpakon Nabi Muhammad, entar ka ka'anto kaangghuy malaèn sampèyan ajâwâb partanya'anna malaèkat Mungkar bân Nakir. Amin, kote. Adhu, la lapor ongghu ka kita. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Terros pangajiân. Mangkana, terakhir dhâbuna Imam Jalaluddin As-Sayuti, orèng rè mon lebur amolod, memperingati kelahiran Rasulullah, ghu'-lagghu' è kobhur bhâkal ghâmpang ajâwâb partanya'anna malaèkat Mungkar bân Nakir. Mangkana torè amolod. Ya, mon ta' mampu aghâ' malem mangkèn nèndhâ Kè Sodik, ya la jhâ' tèndhâ. Nèka kan atosan orèng sè èonjhâng bân bânnya' abin, ta' langkong sapora. Molodhân malem mangkèn nèka, insyaallah mon 10 juta lobâr, Pak. Lobâr Kè Horina bhâi 5 juta. Iyâ ghâllu, ra. Enjâ' ta' kèra dâpa', jâ. Jâ' la ghâlis lambâ' la. Ta' langkong kèyaè ghâjâ, ghi. Ta' katondu sampèyan. Bhunten, para kèyaè ghânto, bânnè parlo panèka. Èberri', alhamdulillah, ta' èberri' ta' masalah. Kaulâ karè èberri'in towan roma nèka ta' tao jâ' bârâmpa. Ta' tao kapan èberri', sabâ' è kapèng, dâpa' ka roma, bâgi ka nè'-binè', ya' èberri'in towan roma. Ta' tao jâ' bârâmpa, jâ' bânnya', jâ' sakonè', ta' tao. Tapè kan laèn dâri tegghu'ân, Pak. Iyâ, ghâllu cacarosa. Allahumma sholli ala Muhammad. Shollu ala Muhammad. Ta' mampu atosan, ampon jâ' maksa, sè pentèng amolod. Ta' mampu atosan rèng 40 orèng, mahallul qiyam. Ta' mampu rèng 40 orèng, rèng 11 orèng. Ta' mampu 11 orèng, kapètto. Ta' mampu kapètto, katello. Ta' mampu katello, kasorang. Ta' mampu kasorang, tètè pellèrra. Apa sè èkalakowa? Bâdâ ulama, bâdâ ulama, Pak. Bân malem amolod. Dâ' arèya amolod, ta? Bânnè aghâ' nèka. Terros. Terros. Kèng marè maghrib, marè dzikir, marè maos Al-Qur'an, èdhikanèn rajina, èdhikanèn pottrana, èdhikanèn kompoyya, kalowarga èdhikanèn, pas mahallul qiyam. Ayo molod. Mahallul qiyam, sallallahu ala Muhammad. Bân malem èparèngè keistimewaan bi' Allah. Ponapa keistimewaanna? Napa sè èkarettek bân sè èkakarep langsung èparèng bi' Allah. Du'ana ta' ètolak sakalè bi' Allah. Rahasiana memperingati kelahiran Rasulullah. Mandhâr ètarèma bi' Allah. Amin. Allahumma. Kalabân bâdâna acara maulid panèka, kaulâ bân sampèyan bisa nambâi kecintaan dâ' ka Rasulullah. Momen molod panèka, Pak, kaangghuy nambâi kecintaan kaulâ bân sampèyan ka Rasulullah. Jhâ' pakalèro. Kadhâng-kadhâng momen molod rowa èpakalèro bi' rèng ghâlis. Pangabâs berkat. Èngghi. Molod è tergantung berkat kana'. Mon berkatta rajâ, molod. Mon berkatta kènè', lot-molotan. Bânnè ghâ' panèka. Molod panèka nambâi kacintaan kaulâ bân sampèyan ka Rasulullah. Karna Rasulullah ka'dinto betul-betul cinta ka dhân kaulâ ajunan. Mangkana Rasulullah ka'dinto serrèng molar bilâ èmot ka ommatta. Pak, Pak, Rasulullah panèka mon bâdâ ojhân rajâ, molar, Pak. Anapa? Enga' ka ommat. Laèn bân sampèyan. Sampèyan mon bâdâ ojhân rajâ nangès, arapa? Bâko. Allahumma sholli ala Muhammad. Sahabat pernah mator, "Ya Rasulullah, aponapa ajunan mon bâdâ ojhân rajâ mè' molar?" Ponapa jâwâb Rasulullah? "Sahabat, ghu'-lagghu' è akhèrat nèka bâdâ tètè, sirat. Perjalanan 1500 taon, lebbi kènè' tèmbhâng obu', lebbi tajem tèmbhâng silèt, è attasan naraka, è èrèngan naraka, è bâbâ'ân naraka, kabbhi manossa lèbât." Napa dhâbuna Rasulullah? "Dila manossa lèbât neng attas tètè. Ghâgghârâ manossa dâri tètè ka naraka, aghârâbâk padâ bân aghârâbâghâ ojhân sè rajâ. Dâ' remma mon teppa' ka ommat ghulâ." Dâri cintana Rasulullah ka dhân kaulâ ajunan. Mangkana ghu'-lagghu' neng arè kèyamat, partama sè èpaodi' nèka partama bi' Allah kan para malaèkat. Terros. Terros. Malaèkat Jibril, Mikail, Israfil, Azrail. Dila kèyamat nèka lancor kabbhi, matè kabbhi, Pak. Karo Allah sè ta' sèdhâ. Akhèrra èpaodi' polè bi' Allah, pertama malaèkat Mungkar, malaèkat Jibril, Mikail, Israfil, Azrail. Adhâbu Ghustè Allah, "Jibril, sarè kobhurrâ Muhammad. Sarè kobhurrâ Muhammad. Muhammad paodi' lu-ghâllu." Èsarè bi' malaèkat Jibril, malaèkat Mikail, ta' lem ètemmo. Jhâ' tadâ' Sherlock ghu-lagghu' rèya. Adâ' Sherlock, maksudnya kan bâdâ Sherlock. Pècè', dâpa' ghâ' makè hori ghi' buru Sherlock. Èsarè, èsarè ta' lem ètemmo. Asojud malaèkat Jibril ka Ghustè Allah. Nyo'on pitunju'. Akhèrra bâdâ tana nèka abukka'. Ternyata kobhurrâ Rasulullah. Rasulullah abhungo dâri kobhur. Ponapa dhâbuna ulama? Padâ bân orèng ghi' buru abhungo dâri asarè. Mosot sè oca'na nè. Dâri marèng jâgâ tèdung rowa. Abit ngoladhi ka kanan, ngoladhi ka kiri. Sampèyan Jibril, èngghi Muhammad. Arè napa mangkèn Jibril? Arè jâgâna manossa ka'dinto, ajunan sè odi' partama èpakon Allah. Napa dhâbuna Rasulullah? "Jibril, ommat ghulâ ka'emma." Nè. Ka'emma ommat ghulâ. Bânnè marèksanè pottrana. Bânnè marèksanè kalowarga, ommat. Mandhâr ollè syafa'atta kaulâ bân sampèyan. Langkong-langkong syafa'atul uzma paghi' arè kiamat. Amin Allahumma. Palèng akhèr mamator. Terros. Ta' pendhet sampèyan. Mangkèn nèka mosolla, sè bâdâ molod nèka kan mosolla. Sè èseppoè sareng beliau, Kiai Shadiq Ali Makki. Mangkana ka'dinto insyaallah bânnya' santrè. Kaulâ karo maènga'a. Terros. Terros. Sènga' ngastètè sampèyan dâ' budi mangkèn. Sampèyan kan terro andi' ana' bhâghus. Terro andi' ana' soleh. Terro andi' ana' alèm. Terro andi' ana' barokah. Manfaat. Hui, hui. Ella jhâ' ghighiri. Wa-buwâ'ân ghâgghâr dâri bhungkana, ta' kèra jhâu dâri bhungkana. Na'-kana' mellèr ta' kèra jhâu dâri eppa'na. Adhu. Ui. Yâ, ghu tao ka malaèkat mon jiyâ. Jhâ' na'-kana' lebur mangkèn dâ', mon na'-kana'. Mon sè towa pas lako ghâjâ, usa torokop, Pak. Terros, samangkèn nèka polana laèn bân lambâ', Pak. Lambâ' nèka èlmo makè malarat, Pak. Barokah ghâmpang. Mangkèn, Pak, èlmo ghâmpang, barokah malarat. Napa rahasiana? Duwâ', Pak. Pertama, du'a. Èngghi. Terros, rahasiana pertama dâri atè, niat, nomer duwâ' ka ghuru. Orèng lambâ' nèka èlmo malarat, Pak. Kèng barokah. Anapa? Rèng lambâ' nèka cè' teppa' niatta. Asakola, mondhuk, ngajhi. Napa niatta? Ngambri ridhona Allah. Nomer duwâ', maèlang kabudhuwân. Mangkèn asakola, mondhuk. Napa niatta? Nabâng ijazah. Bhender. Bahkan orèng ghâlis ngoca', "Mon la ollè ijazah, berarti sukses." Ta' langkong, Bu. Ijazah itu bukan tanda sukses, tapi tanda lulus. Lulus belum berarti sukses, tapi mon sukses pasti lulus. Nèka rahasia pertama. Dua, lambâ' nèka barokah, ghâmpang, èlmo malarat. Anapa? Rèng lambâ' nèka ka ghuru cè' ngastètèna. Samangkèn èlmo ghâmpang kèng barokah malarat. Anapa? Samangkèn bânnya' orèng tèngèn-tèngngaghin ghuru. Torè, maca ngajhi langghârân bhâi. Ta' osa ka mondhuk ghâllu. Ghulâ enga' lambâ' orèng nèka mon mangajhi pottrana ka mosolla. Lambâ' kan malarat ustad. Ma' kaè mon lambâ'. Ma' kaè mosengngan, ma' kaè langghârân. Nèka ana' ngajhi ka mosolla, èater bi' eppa', èpassra'aghin ka kèyaè. Abdhina mangajhi ana', Kèyaè. Massra'aghina ana', Kèyaè. So'ona burukaghi, mandhâr moghâ dhâddhi sè barokah. Mon la nyala, peccot, Kèyaè. Mon la nyala, poppo, Kèyaè. Nè lambâ'. Mangkana orèng lambâ' nèka mon bâdâ ana' èpeccot bi' ustad, èpeccot bi' kèyaè, bhunga rèng towana. Bhender. Panyarèng, bhender. Mon bâdâ ana' mamadul ka rèng towana. Arapa mè' nangès, Cong? Èpeccot bi' ma' kaè, "Pa', dâlâ malèndâng." Napa oca'na eppa'? Dulat. Dulat. Orèng lambâ' mon bâdâ ana' èdukanè, ana' èpeccot bi' kèyaè bi' ustad, bhunga. Adhiyâ jhâlân barokah. Mangkèn èlmo makè ghâmpang, barokah ta' patè bâdâ. Anapa? Bânnya' orèng mangkèn tèng-ngèntèngngaghin ka ghuru. Bhender, Bu? Jawab. Bhender, Pa'? Tèng-ngèntèngngaghin ka, oh, Bu, coba mon mangkèn ana' èpeccot bi' ustad. Dâlâ malèndâng kèyaè ghellâ'. Pas nangès, mamadul molè karo mon mamadul ka eppa'na. Napa oca'na eppa'na? Arapa, Cong, mè' nangès? Èpeccot bi' ustad. Napa dhâbuna oca'na eppa'na? Ngallè, Cong. Ngallè. Bahkan ta' sakonè' kadhâng ustad è zaman mangkèn èyonjhu' rasa. Bâdâ. Èkoca'è. Èpèsowè. Ustad korang ajhâr. Ustad ta' dhâpor. Bâdâ sè ngoca' ustad taè. Ghulâ kasambu', è ka'emma bâdâ ustad taè. Ghulâ molaè lambâ' sampè' mangkèn ta' toman katemmon bân taè dhâddhi ustad. Mangkana terro barokah pottra-pottrèna ajunan, sènga' partama niyat pateppa'. Bân sènga' ka ghuru ngastètè. Ka ghuru to'at, jhâ' cangkolang ka ghuru. Insyaallah barokah. Amin. Allahumma amin. Hadirin wal hadirat, empon malem, pon. Hah? Korang? Iyâ, ongghâ dhibi'. Mandhâr moghâ kalabân bârâna acara peringatan kelahiran Rasulullah è arè mangkèn manè tabhâreng bân toron hidayah dâri Ghustè Allah. Coma jhâ' kaloppaè, molod panèka hakèkatta molod sè saongghuna-ongghu ponapa? Èngghi panèka alako napa sè èbhâkta bi' Rasulullah, bân ajhâuwi napa larangan Rasulullah. Dhâddhi, napa sè èbhâkta bi' Rasulullah kalako, bi-lebbi solat lèma' bâkto. Bân napa neng-sennengnga Rasulullah kalako, bi-lebbi solat berjamaah. Neng-sennengnga Rasulullah sènga' kalako, pakompak, pasampak satarètanan jhâ' atokaran. Bân napa sè ta' èsetujui bi' Rasulullah, laranganna Rasulullah jhâuwi, nèka hakikat molod sè saongghuna. Mandhâr moghâ dhâddhi sè barokah bân manfaat. Amin, Allahumma amin. Saka'dinto mator, korang lebbina anyo'ona pangapora. Saporaan kabbhi. Mandhâr moghâ tabhârengnga bân pangaporana Allah. Mandhâr ghi' apangghiyâ polè. Amin. Akhiran, ihdinas siratal mustaqim. Siratal anbiya wal mursalin. Wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.